Arlasinnamillu kinguaavinillu oqaluttuat atuakkat pingajuanni immikkoortuni 13-iusuni immikkoortut sisamaat. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassissaaq Karla Davidsen. Immikkoortumi kingullermi qatanngutigiippassuit katersuuttut tusarpagut, tassalu qatanngutaasa ilaat niviarsiatoqaq Peqqissunnguaq oqaluttuartoq maanna tikillutigu. Peqqissunnguarli peqqippoq, qeqqarippoq, avatiminik sunik iluaagisaqarneq ajorpoq. Nammineq paasineq eqqarsaatigikkuulanerluunniit ajorpaa taama peqqitsiginini taamalu ippinnaqanngitsiginini. Imminit nukarliusut, ilaallu allaat nukarliungaatsiartut qanoq ippigisaqartiginerminnik oqaluleraangata oqaranilu assut tupigusuttarpoq. Nammineq taama peqqitsiginerminut qanoq inuuneqarnini pissutaatikkumasaraluarpaa. Illumi angisuujunngitsumi taamaattorlimi immikkut sinittarfeqarlunilu iggaveqarlunilu isersimaartarfilimmi najugaqarpoq. Naammattuinnarnik sinneqanngitsunik pequteqarpoq, angisuujunngitsut taamalu oqimaatsuunngitsut. Aamma Peqqissunnguaq nerisassat tungaasigut piumasalissuunngilaq. Ukiuni siullerni timmissat kalaaliminertugarinerusarpai amerlanertigut ameertakkani. Misigisimagamiunngooq timmissap pualavallaartup orsua amianiittoq aqajaqqumini iluaagisarlugu. Ukiunili kingullerni aalisakkat nerilluartalersimavai. Ilaannikkuinnaq neqitorusuttarpoq, ajornartinnagulu tamatigut natsiup mikisup neqinnguanik. Peqqissunnguaq pujortarneq ajorpoq, aamma imigassartunngisaannarpoq. Oqaaseqarani tupigisarpai inuit pujortarlutillu imigassartortut, angutit naammaginerusarlugit, arnalli taamaaliortut tupigingaartaramigit paasisinnaanngilluinnarlugit. Peqqissunnguarli toqqaalluni oqaasertaliillunilu tamakkuninnga uparuaaneq ajorpoq. Isumaqarnarporlu taamatut pissuseqarnera Peqqissunnguup timimigut peqqissutigisaasa ilagigaat. Tassa inoqamminik eqqartuussineq ajorami. Qangaasimanersumiilli aalajangersimassimavoq inoqammi inuunerminnik qanoq ingerlatsinerat nammineq oqaasissaqarfigissanagu. Taamaallaat sumi pisinnaaffimmini atorfissaqartinneqassagunilu ikiuuttarumalluni. Qatanngutigiissuarnullu taakkununnga tunngatillugu Peqqissunnguaq ukiuni kingulliunerusuni, tassami Nuussuarmut illoqarfissarsinermi kingornagut ileqqoqarpoq qatanngumminut maanaannakkut pulaartarluni. Allaallumi aamma taamaaliortaraluartut Peqqissunnguamulli tunngatillugu pingaartortaavoq una amigaateqalissasoralugit naammaqqutaajumalluni. Qatanngutai tamarmik meeqqiorput. Taamanngalu ullumimullu qatanngutai illuminni meeqqanik nukangasortaqartuarput. Anaanaasut arlaat taliminit marluusunit amerlanerusunik taleqarumasaraluarluni. Ila qujarunneqartaqaaq. Pisiniarfiliarnerini, errortalerinerini, illuminnik anginerusumik eqqiaanerini, unnukkut aniniarlutik paarsisussaarunerini aasiit peqqissunnguusaraaq. Qungujulasoq, inussiarnersoq, quiasussinnaasoq akitsortinngilluinnartorlu. Miserratigineqarsinnaanngitsumillumi tamanit nuannarisaavoq asaneqarlunilu. Arlaqartunillu tupigineqartarpoq naleqqiilluartarnera. Anaanaasoq kiserliummernermini arnaqateqarusullartoq, peqqissunnguaruna isertoq. Ikiorneqarnissamik kissaateqarneq amerlanerpassuartigut kissaataaginnarneq ajorpoq, eqqumiilluinnartumik kinguneqartarpoq. Peqqissunnguaruna takkuttoq. Tamakkuninnga pissuteqartumik qatanngut arnani angajullersaasoq taanna eqqarlerit taakku akornanni ulluinnarnilu inuunermik nalinginnaasumik ingerlatsinermi atassuteqaataasutut isigineqartarpoq assut qujanartinneqartartumik. Tamannaannaaguniluunnimmi. Tassa anaanap taliinut uiguujumasarnera. Aammali ileqqorilersimavaa qatanngummi meeraannik kuisittoqarnerani qeqartoqarneraniluunniit tunissuteqartarluni aalajangersimasumik assigiimmillu. Tassa kuisittut qeqartullu sparekassissaanik tunisarpai 200 koruuninik imalimnik. Sumut atorneqarumaarneri oqaaseqarfigineq ajorpaa. Tunineqartumut angajoqqaavinullu aalajangigassanngortittarpaa. Kimilluunniit sianigineqanngilaq Peqqissunnguup qanoq aningaasaateqartiginera. Nalunngilaat aningaasanik atuisorsuunngitsoq. Angajoqqaatik Angerla Angerlasinalu toqummata sunaaffalu aningaasaateqalaatsiarlutik taava Maleqqia angajullersatut saaffigineqarami qatanngutini nalunngisani sumiittut atassuteqarfigisinnaasanilu oqaloqatigisinnarlugit aalajangersimavoq angajoqqaamik ilerfi ujarattarsissiniarlugit. Taava sinneri qatanngumminnut arnanut agguarsimavai angutillu minitaalluinnaqqunagit taamaallaat pujortagassarsiutissisimallugit. Peqqissunnguarli arnat suliarisartagaannik assut assassullaqqippoq. Taamaattumillu pingaartumik inuusunnerugallarami imissutisilluartarpoq. Qallunaanit kalaallinillu. Nalunanngitsumik ilaanni akissarsilluaatigisartakkaminik. Kalaalimernit tamangajalluinnaasa akeqanngitsumik pisarpai. Sunik tikiussuisut, aavarsimasut pisaqarsimasullu tuttuminernik, aalisariarsimasut pisaqarsimasut aalisakkanik, timmiarniarsimasut timmissanik. Taamaattumik Peqqissunnguaq akikitsumik inuusumik oqaatigineqarsinnaavoq. Taamaakkaluartoq sipaarluinnartariaqarnerartarpoq aningaasatigut ajornartorsiutitsiumanani. Immikkoortut aappaat. Inuuneq inuunerinnaanngilaq, inuuttuarnissarlu soorunami naatsorsuutigineqanngisaannarpoq. Illuatungiliuttutullu taaneqarsinnaasumik qaqugu toqujumaarneq eqqarsaatigineqarneq ajorunarpoq, soorluli tassa inuujuaannarniartugut. Inunngortumut erngerlugu toqu atugassaritinneqalersarpoq. Toqu assigiinngitsorpassuarnik atisaqarluni nalliuttartoq. Nappaatit, ajunaarnerit allallu atorlugit. Inuit ilaasa toqu kinaassusersiortumik oqaatigisarpaat. Namminneq eqqorneqartussaanngikkaluarlutik eqqormatinngooq. Kimit oqarfigineqarsimassanerput toqumit eqqorneqartussaannginnerminnik. Inuup nalinginnaasumik kissaatigisaannarissarpaa ajortumit uanga pineqarnanga inuunissaq. Tassalu qatanngutigiissuit taakku aasaq qaangiulluinnalersorlu malunnartumik unnuaq pueqqortilaannguartalersorlu nalunaarasuartaatikkut Maleqqiamit ingerlatinneqartumik kalerrinneqarput Nortu toqusorooq tassanngaannarluni uummamminik unittoorluni. Taamanerpiaq Danmarkimiipput sulinngiffeqatsiarluni toquneranillu nalunaarummut nuliata ilanngussimavaa kissaateqarnersut maanna illoqarfigisaminni ilisaatikkumallugu. Piumappata akuerisinnaagamiuk namminerlu peqataajartorumaarluni. Aappaatigulli aamma ajorinngilaat Danmarkimi ilisaatikkumassappassuk, taamaassappallu kissaatigissallugu qatanngutaasut ilaannik ataatsimik marlunnilluunniit najukkiartortoqarnissaa. Ornavialu kalerreersimanerarpaa. Maleqqiap atassuteqarfigisinnaasani atassuteqarfigipallappai, naggataatigullu ima isumaqatigiipput. Nortu inuunermi anginersaani Danmarkimi najugaqarsimavoq qallunaamillu nuliaqarluni. Taamalu Danmarkimut atassuteqarnerusutut isumaqarfiginarluni. Taamaattumik naleqqunnerutippaat Danmarkimi ilisaanissaa. Ilisaanissaanut qatanngutaasunit peqataajartussapput Maleqqia aamma Paneeraq Uujalu Natseq. Piffiginiagartik nallermat aallarput, Paneeraq pernarluni Danmarkimut timmisartussalluni. Maleqqia Natserlu Danmarkimiittareersimapput timmisartorlutik umiarsuarlutillu. Ila soorlu nangiaammisaartunga, Kangerlussuarmut nunnikkamik kaffisulerlutik Paneeraq oqarpoq. Aammamiuna aalangaatsiartuut mikkiartuleratta. Maluginiarpara Ilulissaniit kujammukarluni aqqutaa ingerlalluarsimalluni Kangerlussuarmut mikkiartulerluni apparsaleriarluni timmisartup aalaffigikkajukkaa. Taamaattuartarnersoq naluara aammami apersuineq ajorama. Uiata pivaa nangillunilu. Inuppassuit timmisartortut tamakkiusarlutik nangiartarunarput. Ilaasa nangiartarnertik oqaatigisarpaat allalli tamatuminnga isertuussiinnartarunarput. Timmisartunik atuilluartut ilaasa inuit Danmarkiliarajunnerusut immaqa naalakkersuisutsinnut ilaasortat ilaat oqaatigineqartarput sungiussisartut. Aamma uanga sungiussisimallunga oqarsinnaagaluarpunga, kisianni soorlu sivisunaarluni aalaleraangat misigisarpunga issiavimma ornavaffii tigorulussimallugit. Maleqqia oqarpoq. Tamassalu inuit. Asuukua oqaasissaaleqinngitsut. Kangerlussuup ingerlaartunut akunnittarferujussuata nerisarfia, issiaannartarfia, imigassanillu kimittuunik kimikitsunillu imeruersaatinillu najorsiniartarfia tamarmik ulikkaarput. Nalunanngilaq ilaat malugisimaartut malugisimaangaatsiartullu. Pujortagassarsiornialerpunga ilissimi, Maleqqia aperivoq. Aamma uanga, Paneeraq akuersivoq. Ilissi pisiniarallaritsi, uanga nassatavut uku nakkutigissavakka, tusaamanarmat ilaanni tammaasoqartartoq, Natseq ingilluartiterpoq. Inuttuallaannginnera naammattooriaramikku mulunatik tikiupput. Maleqqia puiaasarseqatigisimavoq, sunaanerali Natsiup paasinngilaa. Paarlaannarlugit taakkunnarami pujortagassarsillunilu Gammel Danskimik imigassarsivoq. Soorlu aatsaat ingeqqinniaraluartoq, taavaana timmisartorsuarmut Danmarkiliartussamut ilaasussat ikiartoqqorpalukkaat. Nukinginngillalli uigulerissuanngoreermata minutsini arlaqartuni aniartorusaartussat. Ulorianarsinnaasunimmi nassataqartoqarnersut misissorneqartarput. Isumannaatsuunissaq pissutigalugu. Misissuisoqarnera Paneeqqap assut qujamasuutigaa. Toqqissiallannarpoq, Paneeraq oqarpoq. Natseq Paneerarlu ulorianartunik nassataqarsinnaanermik misissuiffik qanillillugulu Maleqqiap ilani pilerpai. Maliinnassavassinga, tassaana qangali misilikkumasaraluarlugu suli misilinngisara misilinniariga. Ajorissanngitsoralugu kalerreqqaanngikkaluarlusi ilaginiarlusi pisissussimavassi. Kangerlussuarmut mikkatta nalunngilassinga bilitsileriffimmukartunga. Tassanilu pisivunga nalinginnaasumik bilitsitta saniatigut bilitsimik allamik. Tassalu timmisartorsuarmi Danmarkiliartumi inissani akisunermiittussanik. Misilissavarput, ilorrisaarnarneruvorooq. Tassa issiaviit akulikippallaaratik niunut aalariarfissaqarnerusut. Aamma imigassat suulluunniit nerinermi nerinerullu avataatigut pineqarsinnaasut akeqarneq ajorput. Timmisartup ilaani allani akeqaraluartut. Oqarfigisaasa ajorinngilluinnarpaat. Immikkullu qanoq akeqarnera tusaramikku namminneq bilitsissatik akilerumallugit. Maleqqialli pilerpai: Taamaaliorumanera massakkut aatsaat isumassarsiarinngilara. Issarli piukkuuleratta nuliaralu taamaaliornissaq isumaqatigiissutigisimavarput. Taamaattumik tassa akilereerpakka, isumakuluutigissanngilavut. Ilaasussarpassuilli aasiit tupinnaqaat. Tamarmik illarasaartut, ilaat meeqqaminnik qiasoortut, ilaat ussernartumut pisinnatigumi naggataasersortutut ittut. Tamassa nipisiassaaleqinanngilaq. Uiguleriissuanngorlutik ingerlarusaaramik aarimmi isumannaatsuunissaq pillugu misissuiffimmut angupput. Ulorianartorsiortitsisinnaasunillu aallaasit illuinnarsuutit allallu taamaattut nassaarfigineqaratik ikiartulerfikkut torsuusarsukkut ammut aallarput. Bilitsitik timmisartumut ikissutissatik inississutissatillu piareersimallugit. Bilitsilerisumillu oqarfigineqarput tummeqqat timmisartorsuup siornatungaaniittut atussagaat. Taamaalioriaramillu inissipput nalunanngitsumik timmisartorsuup siornatungaani inissani qiterlerni issiaviit sanileriit pingasut bilitsiminni naqinnerup assinganik naqinnillit ingiffigalugit. Qaatiguutillu issiavimmik qulaani ilitsivinnut mappersartunut manngullugillu nassatatik tigumiaannakkat iluarsileriartorlugit aamma ilitsivinnguit immiuppaat. Piareersimassimallutik aarimmi timmisartorsuaq qangattarfissaminukarluni aallarpoq, sivikitsuinnarmillu tassaaku silaannarmiilersut. Taannaqalimi sivikitsuinnarmik pisorpassuaqalerpoq. Timmisartup qummorsorluni napangajannera iluatsillugu issiavigisami iigarluarsimanermi sivikitsuinnakkut sarsuasorpassuaqalerpoq. Maleqqia takorluueqatigilaariartigu. Sunaana qarasaq ima eqqarsallaqqitsigisimasoq uumatut timmisartutut ittumik sanatitsisinnaalluni. Sanatitsisinnaalluni sumininnguaq tamaat sukumiisumik pilersaarusoorluarsinnarlugu titartaallunilu inissititerluarsinnarlugu imatut kinguneqartitsisoq. Aamakkua inuppassuit, nassataarpassuit, nerisassarpassuit, atortussarpassuit allat, timmisartorsuaq nammineq. Katillutik qanoq oqimaatigippat? Ikummatissaliorsimappullu maskiinamik ima sakkortutigisumik ingerlatsisinnaasumik, tonserpassuit taakku pavungarsuaq qullaassinnaallugit, tappavuunalu 10.000 meterit missinginik qutsiissusilikkut ingerlatsisumik. Ima sukkatitsitigisumik, agguaqatigiissillugu nalunaaquttap akunnerisa sisamat ingerlanerini Danmarkimut tikissallutik. Ilumut tupinnaq. Taqqamalugooq silataat 50-it angullugit issittoq. Nalunngilaa ullumikkut taamaalerneq inuppassuit ulluinnarsiutiginneraat. Kisianni ajornaqaaq. Ilali assingunngikkaluaqaaq umiarsuarluni Danmarkiliaqqaarami. Taamanikkut ukiaavormi. Nunaqarfimminit niuertoqarfimmut ikiartoqqaarsinnarluni Danmarkimut ullut unnuallu 21 atorsimavaat. Nunap isuata eqqaani anorersuartorsuusimammat assoraliuarsimallutik ulluni unnuanilu pingasuni. Taamanilu pakatserujussuarportaaq. Nunaqarfimmini imaq illuanik ajaperlugu inuulluni isumaliortaraluarpoq imaq sungiussimallugu. Sunaaffali taamaanngitsoq. Imarpissuup anorersuarmik malissui akutusoorsuanngorlutik portorsimasut qaavisigullu anorip immikkut malingi alliartussallutik aallarnersartut umiarsuarmik torinngitsuliortitsilluinnarput. Aqajaqqumik assut aalatitsillutik, nerisat alliit qallinngortarlugit, ilaalu ilanngullugit. Ila merianngullunilu meriarami. Sunaaffa kinguleqaqqissanngitsumik. Tamatuma kingorna umiarsuartaraluarami malissiortaraluaramilu merianngunngisaannarsimavoq. Paneerartaarli qanga pisarsimasunik ullumi pisunut uisoornerinnarmik naleqqiussitsiarpoq. Taamaaliunngitsoornermi ajornarsimavoq. Paneeraq misigivoq toqqissivilluni isumakuluuteqaranilu issiasinnaanani. Qanoq issagaluaqinerpoq uimi angajullersamillu akornanni issianngikkaluaruni. Paasivaa Uini qatanngummillu ilaannik ilaqarani timmisartornaviarnani. Toqqissisimananngippallaaqaaq. Ilaanni TV-kkut isiginnaarpaat timmisartoq nakkarsimalluni qanoq aserortertigisimasoq, ilaasullu tamarmik ajunaarsimapput. Nakkarneranullu suna pissutaasimasoq paasineqarsimanngilaq. Nunatsinnilu timmisartumik mikinerusunik aamma nakkartoqartarpoq. Qangattanngitsiarlutik timmisartorsuarmi sulisut ilaat ilitsersuussivoq ajornartorsiulernermi qanoq iliornissamik. Matut aniffissat qanoq allagartaqartut sumiittullu. Puttaqutit annanniutit sumiittut qanorlu atorneqassasut allanillu. Tassa naatsumik oqaatigalugu timmisartorsuaq una maanna eqqissilluinnarlutik pilluataarfigisaat qanoq iliallannikkut nakkariaannaavoq. Paneeraq uulikullappoq. Arriitsumik talini issiaviup ornavaffiata arsaajaavittallip qaavatigut uiminut ingerlatippaa timaata ilaagut attorserlugu. Natsiup erngerlugu paasivaa nuliani tatittorsartariaqartoq. Assaa tiguaa eqilluarlugu. Ilanngullugulu qiviarpaa qungujullugulu. Aperaalu apeqqummik pisariaqarsorinanngitsumik: Ajunngilatit? Paneeraq allamik akissutissaqanngilaq. Danmarkimut ilisiartoqataanissamut nammineerluni akuersisimavoq. Taamaattumik misigisassat suulluunniit aamma nammineq nammattariaqarpai. Aap, ajunngilanga. Attutsiarusuinnarpakkit ilumut saninninnerit misigilluarumallugu. Uiata natsiup taamatut qanorinneqarnera upperaa. Pisariaqarpa allamik qanorinnilissallugu? Nangiartumik timmisartullu nakkarneratigut toqussaminik sioorasumik. Pisariaqanngilaq. Attutsiarusuinnarpakkit ilumut saninninnerit misigilluarumallugu. Oqaaserineqarnerisut ilassigaanni tamanit pitsaanersaavoq. Kingumullu pisoqarpoq Paneeqqap natsiullu akornanni pisarsimasumik taakkununngalu tupinnartuartumik. Malunnartumik Paneeraq eqqissiartorpoq. Isai assut ilorrisaarpalulerput. Nuannersumillu oqitsumik uernaammernerup nukillaangalersippai. Timaalumi tamaat maavaartunngortillugu. Sequnngerpoq. Maleqqiap natsiullu Paneeraq akunnerigamikku imminnut oqaluuppallaarsimanngitsut qiterlersartik akornuserumanagu nipaarulluinnarput. Taamaallaat imertarfimminnit najorsitsiartarlutik. Ila inuunerup allanngoriartussusia. Qanga inunngorpunga? Aap, 1931-migooq. Maannakkullu 1992-iuvoq. Tassa inunngorninnit ukiut 51-it qaangiupput. Ila ukorsiiaa. Taamani nunaqarfigisatsinni inuit qassiusimavugut? Atagu, aajuku Kuulumaakkut, Qunertukkut, Sarpikkut, Sequssukkut, imaattoq Ukallikkut, taakkuinnaavugunngooq. Inoqutigillu illut ataatsit arfinilinnik inoqartarpata. Taava inuit katilluta 30 missaaniissimassaagut. Ajoqeqanngitsut, pisiniarfeqanngitsut, atisarissaarani alliartorsimanarpoq. Amerujuit nungullarlutik meqquerunnillit. Kaattarsimanarujoq pisiniartortagut tikiussineq ajuleraangata. Avinngarusimangaatsiaratta takornagassaaleqinartarpoq. Ila eqqaasassat amerlassusii. Nilannik aatsitsilluta aatsaat imeqartarpugut. Kisianni meeraalluni nuanneq. Atugarliuterujuit tamarmik soqutaanngitsutut ittarput. Ukiut ima amerlanngitsigisut ingerlanerini maannakkut atortorisat qanoriliutsillu allanngorarneri. Aamma tassa akuleruffigiinnarpagut. Peqataaffigiinnalerpagut. Taamani nunaqarfitta inui qasseriarlugit timmisartorsuarmi ilaasuulluta nerisassat kissartut mamarluartut igasunillu takussaasoqarani piariikkaninngooq nassartaramik tamaani ilitsiviit arlaanni kissartuartittakkaminnik. Ila ukorsiiaa. Tamassa imigassamik imoreersaammilluunniit sutorumagaanni. Tassanigooq inigisatsinni Polarklassimi akeqanngillat. Qujanaqaaq Paneeraq inuunerma ilaani naammattoorsimagakku. Nikanartunga nikagisimanngilaanga qatanngutigiit taakku qujanaqaat. Ilumut uannut qujanaqaat. Najorseqqilaarniarlanga. Tamassalumi kiffassat eqiasuitsut. Taannaqami. Aajinnga nikuippoq. Ila malugisimaalersimaqaaq. Qanormitaava angitigisoq imeramiuk. Timersuaq qajannaappaloqimmat alapernaannianngikkaluarlungami takuara ikiartoqqusisoqanngikkallarmalli najorsikulaartoq. Kisimiunngilaq. Allat aamma taamaapput. Tassaqaluunniit puilasuitsukkoorsimasut taama imerusutsigilersarpat. Panertoortarsimassaqaat. Paneeraq tupaammivoq uillunilu. Suliuna natsiup tigummigaani. Ila nuannissusia. Aamma Maleqqia uninngalluarsimasoq aalariarpoq. Qangami ilorraallak natseq kisimiikkunnaarami. Imertarfini tiguaa ilanilu ilassillugit. Maleqqialu uagut pernanngikkaluarluta uuma pernarnera najorsissutigilaarallartigu. Ilaa Paneeraq, silaannarsuarmut tikilluarit. Taqqamagooq silaterput 51-inik issippoq. Saqisuisa ilaat susimanerluni iserami taama oqarpoq. Kisiannigooq qujanaqaaq persinnginnami. Illariarlunilu najorsivoq, ilassisaalu taamaaliorputtaaq. Taamaatsiartoq aamma kalerriipput nioqqutissanik immikkut akileraaruteqanngitsunik piisitsisoqarnialersoq. Tassalu imigassanik, sikaritsinik sukkulaanillu. Allanik aamma ilaqarput arnanut angutinullu tipigissaatit qilernerusat allaalluillu. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, atuakkat pingajuanni immikkoortuni 13-iusuni immikkoortut sisamaat. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen.